Dia ngadu montor ya kena? Dia ngadu montor. Us. Oh, nek badak aku. Tuh, sang sai, sang sai dia kena. Lebar dikit, lebar dikit. Yo, jalan pulang. Untuk anakku senges-senges, si gagah-gagah, si ganteng-ganteng. Pira, Lida? Kapan nyusul? Besok. Ane bale bale. Ane bale bale. Wah, dengan bro leq luar. Lueq-lueq, wah, ane apa kawannya nyuruh? Makan deh dua terus. Tulak.